Ahojte, to jsem já, Splash, chcete vstoupit do mojho klubu? Tak teda v poriadku. Ideme. Oha, takhle jsem zabudol, ak do enho chceme vstoupit, teba vysloviť čarovnou formulku, miska, maska, splash, opakujte, miska, maska, splash. Slovenská televízia uvádza seriál Duolingoho Splash do klubu. Splash, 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 pátel váš splash do klubu máš, čakala jednou škát, splash do klubu máš, prezenčka, vlnenie, namočiť, bubliny, splash, to som emé. Splash do klubu máš, čakala, jednou škát, splash, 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 splash. Vitav splashov klubu máš, haha.